gendut kakean poli. Dulu ngerekam mbak. Oh. Kita akan membuka ikannya. Pertama-tama cocok dulu. Wow, ampunya sudah batang ternyata. Batang. Ganti ya, langsung dulu diri. Tumplak. Oh, kuman-kumanan ya. Ikan terbesar. Sekarang flash ya. Ikan terbesar ini. Sudah memang jadi. Nanti sigar. Tuh, kayak tugel saja. Pelungkan di sini, pelungkan. Calon youtuber nih guys. Pelungnya gede. Kita emplungkan. Gak sah, belur gak sah. Malah gak betok. Ini ada pancingnya ini guys. Terus tekor. Wow. Ndi. Pancingnya sudah tertangkap. Oke, kita sudah kemudian langsung aja boleh tempatnya ya wis. Masuknya ciri-ciri. Arep goreng iwak iki. Stand down di blok ini. Wah, mesti akhirnya cerita nih.
Wow bro, ikan emasnya bro. Nanti kita akan menggoreng ikan emas ini. Sangat kasihan sekali, kecil sekali. Dan ini paling kecil, ikan wader. Inilah ikan nila. Inilah ikannya. Ikan nila. Ini lehernya, nila. Ini lehernya, ikan nila. Ikan nila. Perah dia. Ikannya kesakitan, menjerit perah. Aduh perah, aduh sakit. Ikannya saya tutupi biar cepat matang. Saya tutupi biar cepat matang. Ikannya kelet di wajan ternyata. Bisa ya. Detik-detik. Bisa ya, kelihatan wajan. Kita akan mengemplungkan ikannya. Pas. Ini akan saya emplungkan di sini. Ini takut kelebihan. Letek guys. Ikannya yang besar hancur, berdaging banyak sekali, mantap. Wah kelet guys. Wah emas kelet. Iya bakar. Iku nanti rekam terus soal sematang kabeh. Matang juga ikannya, mantap. Ikan adur lewat ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.